Oh, emu da sorte? Ùn andà cun stu tempu. Chì tempu? Bughju negru, ùn vedi? Oh, ma cacciami sti spechjetti, allora. Oh. Andemu. Ma prima mette i pantaloni. Oh. Sarà megliu chì no ci stessimu quì, nò? Ah, mi pare, ma vedi, ùn fà più l'aperitivu sinu à 6 ore di mane, oh. Senti quelle parole. Dis, ma chérie, c'est pas aujourd'hui que nous fêtons nos noces de glace ? C'est quoi ça, les noces de glace ? Ben, c'est quand ta femme ne te sert que des produits congelés depuis des années. Ah, c'est ça, les noces de glace ? Non, mais ma biquette, je plaisante, hein. Attends, y a pas de dessert ? Ah ben, puisque ce sont nos noces de glace, tu as qu'à aller le prendre dehors, dans un igloo, avec tes potes, tes esquimaux. Sai, pensu à qualcosa per fà vene i turisti in Caracullu. I turisti? Per chì fà? Ùn simu trà di noi? Nò, guarda, avemu una spezia di Caracullu giru, cù l'autobus. Cum'è in Hollywood, cù e case di celebrità. Tutti sti conni, eh. Ma quì i conni, simu noi. Ah, nò, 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 i conni sò quelli chì paganu per vene à vede à noi. Turisti, quà. Induve vai? Travagliu, sò in ritardu. Travagli? Chì travagliu fai? Cliente misteru. Chì hè què? Entri in un magazinu incognito, fai finta d'esse una cliente, ma fidedi. Fidedi cosa? Cum'è l'impiegati travaglianu. Dopu facciu u mo rapportu à a direzzione. Oh, pocu mistieru, fai a palisona, fai. Ah bè, mi puderii cunsiglià. Tù a fai bè quella chì nisunu ùn vede mai. Ùn importa chè, ùn hè micca vera, eh? Luisa, induve sì? Ti sentu, ma ùn ti vecu micca. Bon, bona ghjurnata! Bon, quantu ti devu? Aghju dettu trè pastizzi. Trè, iè. È trè, 10 euro. 10 euro? Ah, face 3 euro 33 u pastizzu. Vulia dì 11. Ma 11 face 3 euro 66 u pastizzu. Oh, mi lascia ancora una di a mia. Ma quale hè ssa? Bè, l'ultima. Allez, dammi 10 euro. 10 euro? Sò 5 euro u pastizzu. Chì dopu ti rendu a muneta. À quantu? Trè. Ah. Allora, s'o pagu e trè, m'hà da fà 10 euro è 50. Ah, vedi, prima ti facia un prezzu. C'est bien écrit, ce livre. C'est une correspondance, mais par téléphone. C'est passionnant. À ce propos, j'ai lu un SMS que t'a envoyé ton fils. C'est bourré de fautes d'orthographe. Ils écrivent comme ça, les jeunes. Ah ben, c'est débile, hein. Pour quoi faire ? Pour gagner du temps. Qu'est-ce qu'ils en font du temps qu'ils gagnent ? Je sais pas, ils écrivent plus. Ils écrivent vite et mal pour gagner du temps, pour écrire plus. Je sais pas, Bonnie, moi, mais de toute façon, tu fouilles dans mon téléphone, toi, maintenant ? Qui, moi ? Alors là, sérieux, oh. Scusa, fermi. Sai, o Luisa, à Paulucciu mi pare chì u tengu caru. Dici què per tutti i tipi à u principiu, eh? Nò, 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 sta volta hè differente. Lascia passà u tempu. Nò, ti dicu. Bò, s'è tù a dici, ma ùn ci credu tantu, eh? Nò, vedi, u tengu talmente caru chì s'ellu vole sorte cun tè u lascerebbe fà. S'ellu hè felice. Ah, allora ùn ti face nunda. Cosa? Cosa? Oh, l'assassinu! U detestu! Ti l'aghju detta ch'ùn pudia durà, eh? Paulucciu! Nò, ùn credu micca! Orlando, site nustalgicu di a vostra ghjuventù? Cum'è tutti, eh, a ghjuventù, a ghjuventù, nè? Iè, ma u megliu, in a vostra ghjuventù, chì annate sò? L'anni 70. Ah, iè, è perchè? Ma perchè ùn la sò micca, perchè sò l'anni 70. Hè a musica. È ci hè a musica, ma ci hè un tuttu di l'anni 70. Ma pruvate à spiegà a vostra passione per l'anni 70. Eh bè, perchè l'anni 70 era megliu, vedi? Iè, iè, ma... Era megliu prima l'anni 70, voilà! Ma... Cusì ne sò appena di più. Allora, cumu a trovi sta birra? Oh, babà, una delizia, oh. Oh, ùn aghju mai bevutu una birra cusì bona, oh. Oh, hè listessa chè d'abitudine. Nò, nò, à tè hè ancu megliu. Ah, chì bona ancu un pocu. Ma ùn hè micca u locu chì face ch'ella sia più bona o nò, eh. Oh, chì hè? Hè chì, nò, à tè, tù bei è eiu travagliu. È quì hè u cuntrariu, eh. Ah, parlendu di travagliu, metti quella di Mimì. Ah. Tell me, tell me that your sweet love hasn't died. Give me, give me one more chance to keep you satisfied.